السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم أزول في اللون. قبل ما نبداو الفيديو نصلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. اليوم راح نديرو ظلمة تاع لو شو، دونك chou farci. Aujourd'hui, on va faire le chou farci. Par contre, moi, je vais le faire à ma façon. دونك هنايا حنديرو بطريقتي. حكمت لو شو ديالي، درتو في الماء مغلي، غليت الماء، درتو لداخل، خليته حتى طلق روحو، ومن بعد هكيت جوزتو في ما بارد. دونك j'ai fait bouillir mon chou entier sans le enlever les feuilles dans de l'eau chaude au bout de 2-3 minutes. Après je l'ai passé à l'eau froide. Après je l'ai ouvert. Donc حليته خليته بصح محكوم، j'ai pas détaché les feuilles، ما نحيتش الورق، غير حليته وخليته هكذاك. وهذاك القلب تاع الداخل يابس نحيته ولا قطعته نديرو مع لا فارس ولا نديرو مع لا صوص. دونك في لاصوص احسن يطيب لكم بالخف. هنا عندي كميه من اللحم المفروم، عندي فيوند هاشي، جي ان بتيت اونيون غابي، دو لاي، دو بيرسيل، دو لويل، المعدنوس والزيت، ورز طايب، دو ري كوي que j'ai bouillé dans de l'eau salée. Et là, j'ai aussi l'oignon et un cube de bouillon pour la sauce. Voilà, juste un petit peu pour donner le goût. C'est un cube naturel aux herbes. Là, j'ai mes épices. J'ai curcuma, du sel, du cumin, de la cannelle et du gingembre. قرفة، كمون، سكنجبير، ملح، وهذا هما التوابل اللي درت، وفلفل كحل اي بافغ نوار. فوالا هنا نجوزو نحضروا الكفتة تاعنا. دونك هنايا نحضروا لا فارس. جو ميلونج لو ري افيك لا فيوند هاشي، الرز طايب. خلط هنا سمحوا لي على هذا الفيديو بديتها ومن بعد في النص تاع الفيديو هنا لا جي راجوتي دو بيرسين المعدنوس في النص تاع الفيديو انقطع الكهرباء، كان هنا الاشغال في الحي تاعنا. دونك شوي ديزولي بور لا كاليتي دو ليماج parce qu'il y avait une coupure d'électricité, mais j'ai commencé donc je me suis dit je vais finir cette vidéo. Donc là j'ai rajouté de l'huile, de l'ail et aussi l'oignon que j'avais râpé. Voilà pour la farce. On mélange bien le tout. نخلطوا جميع المكونات. هنا رايحة نعمر الكرومب. هذا نقولوا له بون يقولوا له الكرومب، يقولوا له الكرومب، هذا هو القرنبيط. دونك جو في remplir mon chou. عمرته. Là je vais préparer ma sauce, une sauce très simple, une sauce blanche. Je mets un peu d'huile d'olive dans ma petite marmite. Par contre, il faut prendre une marmite qui va avec la taille de notre chou, comme ça, parce qu'on va le cuire pour qu'il voilà, qu'il prend toute la dimension de la marmite, ce que je veux dire. Et ناخدو يعني الحاجه اللي نطيبوا فيها طنجره ولا ناخدوها على حسب حجم تاع لو شو ديالنا. دونك هنا là j'ai mis un peu d'huile sur le feu, j'avais enfin dans la marmite, donc j'ai allumé mon feu bien sûr. J'ai mis les épices, le curcuma, le gingembre, la cannelle, un peu de sel, le cube de bouillon et quoi d'autre? La cannelle, le gingembre, voilà. Les mêmes épices que j'avais mis dans la farce. Là, un petit verre d'eau. Donc, كاس ما قسم ما يطيب لنا هذاك الشو تقعد لنا une petite sauce bien sûr. Donc là, j'ai rajouté un petit verre d'eau et je laisse voilà, je laisse cuire mon sur feu doux. Voilà, on cuire la sauce. Enfin, il y a que l'oignon dans la sauce. Là, voilà mon chou, je l'ai rempli. عمرت القرنبيط ديالي. Par contre, le chou, vraiment, il faut le profiter de le manger, c'est la saison. Il faut profiter de manger au moins 2-3 fois par semaine, c'est très très bon pour la santé. Vraiment, c'est un légume qui est plein de vitamines. Donc là, هنا واش راح ندير
نحكم جو برون اون اسيت، نحكم طبسيه باش نقدر نرفد لو شو ديالي، باسكو moi je l'ai pas ficelé، دونك ما ربطتوش هذاك الخيط الخاص بالمطبخ. دونك حكمت الصحن وقلبته في الصحن، من بعد حطيته. سمحوا لي على الإضاءة انقطعت الكهرباء وراني نصور فقط بالإضاءة تاع الكاميرا. فوالا دوك حطيته في طبسي وقلبته في الماميطه تاعي، ونخلي الطبسي ديالي باش يطيب او ميم طون يغاردي لي هذيك لا فابور هادية تزيد لي في هذاك لو جو هذاك ما يتبخرش بسرعه، باسكو ما درناش بزاف الماء. دونك لا je l'ai cuit. J'ai mis l'assiette pour avoir assez de jus de pas la sauce, ce que je veux dire. Donc là, mon chou il est cuit, donc j'enlève la sauce. Donc نحي المرق هذاك اللي عندي في الطنجرة باش هكداك نقدر نحي لو شو ديالي. فوالا هنا ناخذ الصحن ونقلبو. Donc j'ai enlevé la sauce pour faciliter le démoulage de mon chou. كيما نقولوا كيما المقلوبة، كاين يديروها في المشرق، يديروها بالخضرة، يديروها بالحوت. Moi ce que j'ai fait, la sauce voilà, la sauce je l'avais passée au mixeur. ولات اللي يحب يخليها هكاك يخليها. Donc si vous voulez la laisser telle qu'elle est, vous pouvez la laisser. Moi je voulais avoir une sauce un peu épaisse, donc حبيت انا نتحصل على une sauce شوية عاقدة. فوالا لو شو ديالي هنا راهو حاضر واجد. دونك نقطع لكم قطعة باش تشوفوها. Je coupe une tranche pour vous montrer à l'intérieur comment il est. Franchement, c'est très facile à réaliser et c'est vite fait, c'est très facile. Au lieu d'enlever les feuilles, de les remplir une à une. Donc là, voilà, on fait tout notre chou à la fois. ها هي دوك كيفاش جات بنينة، جات خفيفة، أكل صحي في هاد الشتا هدايا، هكذا باش ننوعو شوية لولادنا. نتمنى انه هاد الوصفه تكون عجبتكم. ما تنسونيش في لي لايك تاعكم، واللي ماشي مابونا تابونا لاشين، ان شاء الله تكون بالفايده عليكم. ونقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في وصفه واحده اخرى، والى الملتقى والسلام عليكم.